Lo jangan berharap ya kalau lo bakal dinikahin Mandala. Ya elah, nih bocah masih aja gue nikah mikir sama si Mandala. Nadia yang paling cantik seantero jagat raya, katanya yang bilang cuma emak lu doang dia, dengerin baik-baik. Sampai kapan juga gue kagak bakal nikah noh sama noh si Mandala. Gue kagak demen. Kalau mau lu aja sono yang nikah, ntar biar gue jadi penghulunya, mau lu? Lu kagak perlu capek-capek nyuruh orang buat nyelakain gue karena ngabis-ngabisin duit. Gue bakalan bikin keluarga lu tanpa sengsara. Mandala, lu sebenarnya mau lu apa sih gue tanya, ha? Kemarin lu udah ngehambat pekerjaan babe sama abang gue. Terus lu ngeluarin Andre juga dari perusahaan lo. Terus kemarin lu hampir nabrak mau nyelakain gue. Dan sekarang gue bakal kehilangan rumah gue gara-gara babe gue harus ngejual rumah gue buat bayar utang sama babe lo. Padahal babe gue gak salah apa-apa. Terus sekarang mau lu apa, ha? Lu mau tau apa mau gue? Gue mau lu nikah sama gue, Yu. Lo denger ya, sampai kapan juga gue gak bakalan nikah sama lo, tau? Lo gila. Yuk, oke. Oke, lu bisa kayak gini sekarang. Tapi lu lihat nanti, Yuk. Lu lihat, Yuk. Lu bakal nyesel. Allah, lu diem. Jangan banyak ngomong lu. Pak, jadi tanda tangan di sini, Pak, ya? Nanti kalau udah tanda tangan baru dapat duit ya? Iya, Pak. Ya, lama, keburu maghrib. Ampun lu, ah. Ya iyalah, geget lagi orang susah, nggak punya duit banyak. Aduh, Bas. Gua terima kasih banyak atas pertolongan lu. Gua akan inget selamanya, ya. Duit. Makasih Bawa ya. kantong lo? Iya, udah gua siapin. Gua tahu bakalan banyak. Iya, Ntar gua masukin. Lu buru-buru banget sih kalau Wangi banget. Iya, masukin dulu duitnya, bukan apa-apa. Lu jangan lama-lama. Iya, iya. Hati-hati. Ini duit kagak sedikit. Ini gua dulu. Iya. Terus Iya. itu yang beli rumah, Iya. dia pesen dia mau beli, mau buru-buru ditempatin. Buru gimana? Jadi lu sekeluarga mesti kudu pindah deh. Ya bang, minta waktu seminggu lagi aja ya. Kagak bisa, Jay. Gue mau nyari rumah dulu. Ntar gue tidur di mana kalau gue sih? Kagak bisa. Jadi dia mau buru-buru mau pindah. Ya udah. Gimana ya? Ya udah dah. Kalau gitu gue permisi dulu ya. Ya. Pak, makasih Pak ya. Ya. Salam keluarga. Iya, iya. Ya. Lo jangan berharap ya kalau lo bakal dinikahin Mandala. Ya elah, nih bocah masih aja gue nikah mikir sama si Mandala. Nadia yang paling cantik seantero jagat raya, katanya yang bilang cuma emak lu doang dia, dengerin baik-baik. Sampai kapan juga gue kagak bakal nikah noh sama noh si Mandala. Gue kagak demen. Kalau mau lu aja sono yang nikah, ntar biar gue jadi penghulunya, mau lu? Lu kagak perlu capek-capek nyuruh orang buat nyelakain gue karena ngabis-ngabisin duit lu, ngabisin tenaga, hati sama pikiran lu doang. Ye, jadi kotor pikiran lu, tau kagak? Lagian percuma, sampai kapan juga kalau lu mau nyelakain gue kagak bakal bisa celaka karena gue punya pelindung yang paling besar. Lu tau gak siapa yang lindungin gue? No, Allah. Lu punya Allah kagak? Ah, rempong lu. Beliin sendal ya. Iya. Sendalnya udah putus ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe? Cang Karmun, kenapa nggak datang yang belakangan aja sih, Cang? Ah, kagak. Ntar duitnya habis lagi. Bosen banget gue ngeliat dia nih, aler, laler. Tahu nih. Capek-capeknya ya? Tahu. Mulu datang-datang. Gimana nih? Udah, Be. Kasih aja sekalian jatahnya Cing Indun. Tapi ingat, kalau Babe mau nih jangan kasih dia semua nih. Tadi makan sama dia nih laler. Babe lu lebih tahu dari lu. Denger nih ya. Kalau tuh duit kagak diserahin ke gue nih sekarang nih, gue bakal bikin gara-gara di sini nih. Tenang aja gue kasih. Gue kagak makan sendiri. Ada pengen nih. Lihat deh. Wow, langsung aja. Belum juga kelihatan. Merongos kalau nggak duit. Jay, Iya. lu lihat nah. Matanya dia pekelir. Lihat duit. Girang bener. Oh, kasih. Tuh, dah. Dikit amat. Berapa nih, Bang? 1 juta. Hah? 1 juta? Bang, ini rumah kan laku 2,1 miliar, Bang. Masa si lu cuma dapat 1 juta? Dasar abang nih pelit, korat, medit, butut gasir. Eh, Bang, dengerin ya. Gua bakal bilang nih ke seluruh orang kampung nih, kalau abang Somat itu kagak adil sama si Indun. Ih, lu bilangin sana, lu mau kagak nih? Kalau kagak, gua ambil nih. Ambil lagi. Gua ambil di sini nih. Iya. Kalau kagak mau. Kagak adil bener nih keluarga. Eh, pantas aja kena sial mulu. Lu ngomong sembarangan. Assalamualaikum. Salam. Duit dibawa. Lu yang sial. Tahu. Dasar. Ribet banget tuh mangkok rawon. Ini masukin. Nah, ini sisanya nih 9 juta. Lu kasih mancing lu. Tapi jangan sampai ketahuan no sama dia, eh. Si muka gile. No, Eh, dia. Iya. Gaang. Udah, Be ya. Udah sana cepetan lah. Be, Kansa juga mau pamit ya, Be ya. Ya elah Kansa, lu jangan pergi dulu. Di rumah aja, Babe baru pulang. Udah gitu nyak lu nih belum pulang. Lagi berobat tuh di kampung sebelah. Udah di rumah aja, jangan ke rumah. Ih, Babe please deh tolong ngertiin Kansa kenapa sih? Kansa tuh pusing, stres tau nggak? Oh, rasanya kepalanya mau pecah. Ya udah Kansa pamit dulu deh. Ya, Assalamualaikum. Dadah, Be. Dah. Gila dapat rezeki, bini gua lagi sakit. Ada aja dah. Aduh. Siapa sih? Ih, kan. Pak Ju, ya ampun. Kansa, Ya, aduh, kamu kebetulan aku juga nyari kamu. apa? Pak Ju nyariin Kansa? Iya. Oh ya ampun, Pak Ju kenapa nggak telepon aja sih? Oke, Kansa tahu. Pasti Pak Ju nyuruh Kansa rekaman sekarang juga kan? Iya kan? Aduh ya ampun, seneng banget. Bukan Kansa, enggak. Waktu itu kan kamu audisi sama Ayu kan? Bener kan? Gawat. Kenapa jadi ke Ayu sih yang ditanyain? Iya Kansa, pokoknya aku tuh udah nyimpulin suara Ayu itu bagus banget. Nggak tipis, nggak tebel, pokoknya pas banget. Dia calon bintang gua Kansa. Iya kan? Dia teman kamu atau jangan-jangan dia saudara kamu? Pak Ju maaf ya, Kansa nggak kenal sama yang namanya Ayu. Kansa udah telat buru-buru. Maaf banget ya, permisi, dadah. Abang, ojek, cepet aja bang, anterin saya bang. Buruan, aduh saya udah telat nih. Kansa, Aduh, cepetan buru-buru. aduh gimana? Buruan, ayo cepetan, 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 kesana, kesana, kesana ya. Cepetan, cepetan, oke. Kansa, loh, tak, Kansa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa sih, Jay? Cang Karmun ada? Gak ada, lagi keluar. Bagus dah. Nih, jangan sampai Cang Karmun tahu ya. Dia udah dapat 1 juta. Apaan nih, Jay? Itu amanah dari Babe, ada 9 juta. Ya Allah, Jay. Encing bener-bener gak minta bagian. Udah. Encing ikhlas. Udah pegang aja udah, rezeki. Mending sekalian lo bawa buat Babe lo. Dia lagi banyak urusan nih, Jay. Jangan, Cing, jangan, Cing. Ini amanah dari Babe, ntar jadi dosa. Ya, udah pegang aja dah, rezeki. Jadi balik dulu ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai kapanpun Kayu nggak boleh jadi penyanyi dangdut. Yuk! Pokoknya hari ini gua nggak mau kehilangan kamu lagi. Hari ini juga lu mesti ikut gua. Langsung. Pak, tapi saya mesti mikir dulu. Tidak bisa, Pak, Yu. nggak Lu bisa. mesti ikut Ntar dulu, gua. saya mau Lu ikut pulang. gue. Tolong! Woi! Woi! Lepasin. Enggak ada. Ah, gawat. Oke. Oh. Pak Andre, itu klien kita. Oh iya. Selamat siang, Pak Bro. Selamat siang. Selamat siang. Selamat siang. Ngapain lu sini? Mandala, jaga bicara kamu. Rupanya kalian sudah saling kenal. Yaudah Pak Pablo, silakan duduk. Iya, baik. Mari Pak. Terima kasih. Iya, Bu Heni, Bu Nurinya mana? Maaf Pak, kebetulan Ibu Nuri sedang ada keperluan di luar negeri. Jadi beliau mewakilkan Pak Andre sebagai manajer kita yang baru. Silakan Pak Andre. Baik.